Welcome to my YouTube channel Bijoy Togbi Vlogs. Nilitum taralangso nang ligat lojo. Ladake Samson sing inti achata iglo donato. Langita ajo ahut amohor iglo. Nilitum lun nangki pidunji fansi kewang iglo. Lun sepo dorom teron lapen nilitum bangitong. Hempen dakan nang ligat lo donato. Langita ajo ahut amohor Samson sing inti achatai. Jo arum peniklo lake. Nambak langit po langita jo pu anda sob kado kabita light si Eric check no Samson sing inti achatai. Nilituma phan nangketang achatai ke long mirjeng achatai long si nangketang lasi nilitum Samson sing achatai pen gari bikang det pen long mirjeng achatai nat damik bom amohoriglo langita donato jo kado kabeta sob light si Eric check lo nang legi lo nilitum long mirjeng achatai lo jo lunkana malina bang cengi gela do kabis tami sikdang boblang jo menit tami nang le lap le lang jo pu bang ke main gate iglo dak long merjeng sing merjeng achatai nang kiluja donri jo langita donato ajo ahut taralangso amohor iglo jo langita halapu bangke hempu mukrang achatai iglo apu nili nabak langi halap hokep gitu labangke nang kilut adonri iglo non nilitum labangke kajirong hangpi clock tower anat mate nilitum reception committee asai hemanat kedam je phansi bariklo naita lapuda ke rangato wardo lapen lapuda kalang labangke clock tower kajirong hangpi clock tower adung pen amohoriklo labangke kindu halabangke kajirong hangpi kumlinda clock tower jo langita reception committee asai hemiglo ajo hut kelanga bolon jo pensilitum arlolu diknang po langita donato Lada bangke hempu mukrang achatai iglo donato langita hempu mukrang achatai ajo ahut amohor lada bangke sing mirjeng achatai iglo donato langita sing mirjeng achatai ajo ahut amohor iglo sing mirjeng achatai adu malong amat nang litum tek iglongji break jack dang pli
Anglong mate akar jo langita brake jack akar mate amotor jo ladak doi go nang itum tek iglong je sing merje na chatai dunga manlo langita Lada ka bangke KCS Central Committee asai hamiglo lahaya bangke Jubilee athon kichengani rong ke tong hut ki en pen ladak sai hamalo nang ke som kibi amohorilo jo bangke taralangso Karbi Youth Festival 50 years Golden Jubilee celebration naso reception committee asai Anglong situ aja alang lipet bisa saya betul aja paling film yang ada donatum pinia vlog sebangke laan ding tolik nak kaprega nile cetong tuik nak kardo